Nyob zoo na, kuv coj peb los mus saib ib tug txiv ntxawm. Txiv ntxawm koj npe hu cas no? Txiaj Nkaub yom? Txwj Nkaub yom? Txwj Nkaub nyob rau Mws Paj Thas xeev Npaum Kiaub na. Nyob rau Naj Theeb, lub zos no zos Naj Theeb no yog? Zos Naj Theeb tiam sis mas npe Nplog Huab Lam Pheej no na. Nyuj loj kawg yom tus no yom. Qis taub zog xwb loj ntawd tus no. Coj peb los mus saib lub yim nyob qhov no. Nyob hauv plawv zog lawm. Kub zoo tshaj plaws. Hom no yog hom nyuj loj nrau thuaj pais li ntag tus no, kub mas tsuab tiag tiag tus no. No nyuj hauv tsev los nyuj yuav los na? Nyuj tsev los. Koj niag xov tooj li cas na? Thov koj niag xov tooj ha. Koj hais koj niag ho npawg. Cov niag xov tooj pem cov niag kwv puav leej muaj tab sis mus ua hauj lwm tiv tag lawm. Kuv tus no mas thawj zaug nrau mas nws kom cov txaij pem.